No çi dejo xidar bira? Pûk, xezeb û her ca vora. 23 ruej o mad hewa ra. Bîyo lete êr di bonên cigêr ma ra. Ma xeber şawit, Xezik, Kur, Qêlix, Waxçon û Tîka. Ma gêrey waron Sarcon id vêr her kerra. Baxim, warê Çeyon, Qiringwel, Dustpîl, Xiraba. Sera şî ti nasên ma ra. Vor vareya wişkaw her cad mij, gazî û hewar mad amê Qêlixij. Ma gêrey ti bira, pîyerê Sarconij, vînca vînca şonikên kueyon, pîl û qic. Yo qêrî amê, va ma dîyo mezêl Xeca, vor vareya ti ser, ti qêrsîyay uca. 23 ruej o, ruec ma tarî ya. Ma senî xeber bid dayîk, vac merd Mustafa. Ti mazlum, qibêsî ma ri şahada. Pûk Mala Mehmêd ib ini çi bi bira? Mêrg ti yo wenew bî wahêrê ma. Ti şehîd kot, heq xwu helal ik mar. No çi dejo xidar bira? Pûk, xezeb û her ca vora. 23 ruej o mad hewa ra. Bîyo lete êr di bonên cigêr ma ra. Ma xeber şawit, Xezik, Kur, Qêlix, Waxçon û Tîka. Ma gêrey waron Sarcon id vêr her kerra. Baxim, warê Çeyon, Qiringwel, Dustpîl, Xiraba. Sera şî ti nasên ma ra. Vor vareya wişkaw her cad mij, gazî û hewar mad amê Qêlixij. Ma gêrey ti bira, pîyerê Sarconij, vînca vînca şonikên kueyon, pîl û qic. Yo qêrî amê, va ma dîyo mezêl Xeca, vor vareya ti ser, ti qêrsîyay uca. 23 ruej o, ruec ma tarî ya. Ma senî xeber bid dayîk, vac merd Mustafa. Ti mazlum, qibêsî ma ri şahada. Pûk Mala Mehmêd ib ini çi bi bira? Mêrg ti yo wenew bî wahêrê ma. Ti şehîd kot, heq xwu helal ik mar.